Kelun kekan ning kehang atum Al Fresco The Talent Show along akejoi pen lun kandun longji. KYO atum pen Karbi Anglong ingkirji ingkirke pu ajok rat atum manghu mangram. Diphu Govt College along bike scooty kepasang ahem asarnung rakthang. Kardom, neli Karbi abirta thamang thari Chisong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. KAT News Channel ahin pen kapatirpi pon Al Fresco The Talent Show asai Jangmi niphai 17 arni pen pangcheng ponsi kevangji Paipai chiklo niphai 30 arni an pen kepaklang ponji aphan setame apor arni pathik ponlo. Al Fresco The Talent Show KAT News Channel along paklang ponpe aphrang mate Paipai niphai 30 arni aphrang komatne abangphu bangphi atum jongsi kelun kekan aning kehang abang do pulote akejoi pen lun kandun longji. Lasi nanglitum KAT News Channel asai hem along humri-iknon, kali seta 7086524564 lapen 8752972769 anumber along contact iknon. Lapen isi kapachini ponthuji alam abang ke lapu henlo. Kelun kekan dunji aphan single dance, group dance, group song, solo song lapen ason ason art heihui kethek atum aphan ansi pathik ponlo. Labangso Al Fresco The Talent Show lake TV show anchotji. Non nanglitum thek ponlong bom lake Al Fresco Dance, The Talent Show lo, lake abang ke kachepate ta kali, labang ke just a television show. Lasi labang ke non kepangcheng ponji lake April 2017 pen. Lasi laso apot non television along paklang ponji labang ke August pensi pangcheng ponpo. Lasi jok aning kehang atum an ba chepaklang nung kangtung atum an sitame nanghumri melo ladak KAT Channel office lo. Akejoi pensi klem pon laso apot abang ke la talent paklang pon ladak ke alangtum kelun kekan mate kopima alangtum kethek. Lahai ahormu an ke alangtum chepaklang pon melo. Talent kopi ahormu alangtum along kedo. Anything, painting, singing, lahai pen danglok ajat ta dance paklang pon melo. Lasi kethek atum an ba aning kehang chepaklang kangtung do pute ladak ke KAT Channel office lo nanghumri melo. West Karbi Anglong District KYO asong atum pen ghonta 36 kangkir ahut ingsamjin pen kapachundun pusi KAT News Channel apherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Pinpur me kangkir do pu paklangdet aphi puthot ingkirke pu cheputhu setame bangso aputhak klardak abirta kave ajok rat atum manghu mangram pensi bangso kangkir arni thonponlo. Karbi Anglong District arlo kachesong asong ke-ong lapen arnivang song amahang kepathek ajok kangkir lapen kekham kheta nangdo-olo. Lasi rat atum manghu mangram pensi sai amo kachoklem kachodam ta tikup-i nanglo. Anparta pini pen ingpulo pusi tame botor bokan kememe mate arve kejang vok ajok puthot rat atumsi siksak chechak nanglo puta rat atum chethan rinti. Pining pen ningkan 52 an keplengtang Diphu Government College pini arni student atum bike scooty kapasangji ahem anta kiru thulo. Seta ave keroi thu kaselamji aphan anta non kekhibom a principal kamathapon ave pusi KAT News Channel asai hempi apherangke pen adim along humri damsi birta nangpale. Diphu Government College ahem aphi ong kepalang mesenji aphan keklem ponji kalisi non aphi ong kekim kerang pon nangji ason lapen kaselam ave kerui thuji aphan sitame keklem pon kave mate keklem kepangkre si onglo. Labangso college kachelar kave-i athe ke principal aning hang alingsi keklem pon. Lapen alangli thangbak be hukum kachepaso thap pen anpara thangnat kachingthur anat thukeng kam kachechor pon ave. Sorkar pen ason ason akerap pilo. Puvoiphit sitame sorkar atum akerap angbong pen dak principal tong kechokche lone, mate sorkar atum tong kepipe lone, ladak gari motor kapasang, osomar atum lo kacharli agari motor atibin kapasangji aphan adim anta rak rai lasonsi dolo, lasi dak kopi apot tong laso apot kaparak rai lone lake chinine, sitame ladak kaparak rai lapu chot kali, kelang kehon kelang dak kalana abang ave ma. Jongsi kelang kalana abang jongsi ave pulote lason kelang kalana aphan kiri neng lason ta aron ave ma. Lapen ladak kelang keton abang jongsi dokok pulote kopi pusi lahai kerak rai lapen chenglok lahai kapasa-ur, lapen non apor college apor lo, college nangkhui lote ladak osomar atum pan kasa-ur ke kosonsi gari nang-ebipo. Pinpur dam-me students atum bike, scooty kapasangji adim along kasa-ur pen danglok ahem asarnung parak thangsi bikok. Ajo anerlo keton kelang mate chowkidar bisi ta thang ale avedetlo. Principal jongsi ahok pen sai keklem aning hanghe pulote chokomar atum ke sai keklemji aphan aning hanghelo. Lasi education EM bangjok le man seta education ahin chini chit abang pusi arpu deng asonte ansose education ahin chingthurpo. Bokajan Sub Division angkang Kuligaon along kedo irrigation sluice gate heno pinlo. Kedamtang penang aningkan aphrang pen Kuligaon ahavar arat atum aphan panongsi Kuligaon along kedo Horichanpi alangroi along isi irrigation department pen sluice gate mate head rock kaselam pilo. Malomso an aningkan aphan abangke mesenlo seta non malom alam keklang abangke laso sluice gate abangke thang akam pipe pinlo. Athe ladak kelang chari abang kave ajok bun thengbeng heihui lang kevan pen pon phlin phlin si heno thailo. Lapen arve kirui thu kaselam kave ajok muring sanglo. Lapen anparta halapu hidi anatthu lang kepaliji ahor anta ingram thiplo. Laso ajok hadak kedo arat atum avarsai long-i-edetlo. Pining mate non malom kopai keme arve kejang alang kepholok pen ajok non hidi sai choklem apor abang lang longlo. Seta arve jongsi ave pulote kasiksak thetan khangjangji apotlo. Lason thakthaksi Bokajan Sub Division angkang penang an head work amokha anta keheno tangsi koiruilo. Bokajan Sub Division angkang 21 nong Borjan constituency Kuligaon irrigation sluice gate along. Pini nelitum kethek ponlong lake irrigation sluice gate, labangso irrigation sluice gate nanglitum theklonglo. Ajir keding plui pen keheno dak ajok thang amu vangvedet asonsi theklong. Pi apot ma lake ladak kelang chari lapen ladak ave kirui kaselam avedet apotsi laso irrigation sluice gate ke thang amu tame vangvedetlo. Bonta me isi akopai keme abangke lahenlo, pining aningkan abangke arve kedokok pen ajok monit atum labangso irrigation alang avedet sitame alanglitum arve alang pensi non malom labangso kheti tame choklem longbomlo. Sitame labangso ahavar arat kedo arat atum ke alanglitum kaningje ke lapu henlo je labangso irrigation alang ateng selam pi pen puthot kemesen pen labangso avarsai kelongji aphansi dak arat atum nangchiningri. Hanjanglangso Langteng along, Dillai along, Mukhim arong along, border anatthu Balijan along heihui anke isinat ta keme avepinlo. Lasi non kangniji Karbi Anglong Autonomous Council Irrigation EM keman abangphu lahai adim kelang tarlip dam pen puthot ave kirui kaselam pithuji aphansi ke-ongdung arat atum chiningri padopon. Birta abang ke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.